Spos met Doaf. Doaf siene Hoa rieekjen mol wada bat opp de Uaren. Siene Mutta es daut nu aul lang jenuach, waut dee sent. Hee sull sikj dee mol foaren aufschnieden. Na jo, dan blift am dan nu nuscht aundret äwrich, aus sikj en sienen Brum Brum nenn to setten un mol nom Hoaschnieda to foaren. Aus hee doa soo sett un sikj mank de Hoa romjniewlen lat, dan moakjt hee, woo väl Hoa doa aulawäajen es, enne Akjen, oppem Desch, unjam Stool, un aulawäajen sent Hoa. Na jo, hee denkjt doa nich wieda äwa un foat doa wajch. Hee mott noch een bät no de Schmäd foaren, siene Reif patschen loten. Daut diat uk mau 15 Minuten un dan es siene Reif wada gaunz foadich. Aus hee well foaren, dan moakjt hee, siene Henj sent een bät schmurtsich. Un hee moakjt, de gaunze Schmäd haft Schmäa aulawäajen, opp Flua, opp Deschen. Un hee wundat sikj, bie dän Hoaschnieda, doa wia daut Hoa opp de Flua, hia bie de Schmäd es daut Schmäa opp de Flua. Weetst du, wan hee wudd no de Bank foaren, aus daut Jelt doa uk wudd opp de Flua lijen? Wäarent Doaf no Hus foat, hee wees met eemol, dan sitt am soo, aus wan hee doa een Hos seenen kaun een Enjsje auf von däm Wajch. Hee sieekjt sikj schwind eene Städ, wua hee kaun haustich stell hoolen, un dan nemt hee siene Flint von hinjen ut dän Tronk, un dan woat hee mol gonen kjikjen. Hee haud je sien Knipsdinkj uk aul een Stootje nich mea jebrukt. Gaunz dicht bie dän Bosch jeit hee dan nu met siene Flint un zielt, un hee wundat, waut wudd de Hos krakjt wudd sennen. Hee weet jewess, hia krakjt sach hee dän, un aus hee gaunz dicht bie dän Bosch es un kjikjt een bät nenn, ruschelt hee een bät aun de Asta, un dan foat de Hos tweschen siene Been derch un fuat es hee. Doaf hupst soo eent, aus de Hos tweschen de Been derch rant, daut hee siene Flint hanflaumt un klietat Steena hinjaraun. Wan die dise Jeschicht interessieet haft, dan doo nich vejäten to subscriben un drekj opp disen näakjsten kjlienen Video Knopp, om noch eene Jeschicht to horchen.